Upernaviup pigisaani Innaarsunni Iluliarsuaq talittarfiup eqqaaniimmat nunaqarfimmiut upalungaarsimasuniit mianersoqquneqarput. Taava kisianni maannamut ingerlaasiga sarfaa malillugu avalalaartarlunili nikeralaarpoq. Taannali malinnaaffigineqaqqissaartipparput. Qaannamik unammersuarnissaq aamma takusaqarfigiumaarparput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Innaarsunni 160-it missaanni innuttaqartumi Iluliarsuaq talittarfiup eqqaralannguaniittoq upalungaarsimasuniit nakkutigineqarpoq nunaqarfimmiullu mianersoqquneqarlutik. Innaarsuit talittarfiata ungasinngisaani Iluliarsuaq Royal Greenlandip fabrikkiata qanittuaniittoq pillugu nunaqarfimmiut Avannaata Kommunianit ippassarli mianersoqquneqalerput. Maani Upernavimmi tullassatsikkali ullumi pilassaarit susoqassagaluarpat piareersalerparput arlaannik ajuvitsertumik nalaataqassappata Innaarsunnit uani siullappaani atsinni nassiussani qanittuararsuunerani aatsaat kaleqqissippugut. Taava tassanngaanniit aallartitsimavarput iliuuseqarneq siulleq. Uani qatserisartut nakkutilliit tilerlugit qanoq Ilulissat ingerlanersoq soorunami aserorterissagaluarpat takusinnaasat isumannartumiittut ingerlaannaq kaleqqissavaat. Upernavimmi atortut killeqarmata ajorluinnartumillu pisoqassagaluarpat Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortaq kalerrinneqassasoq Bjarne Markussen aamma oqarpoq. Innaarsunnilu qatserisartut maannamut malinnaatinneqarput. Atsini nassiunneqartuni nunaqarfinni qanittuararsuanngikkaluarsimavoq. Taava kisianni maannamut ingerlaasiga sarfaa malillugu avalalaartarlunili nikeralaarpoq. Taannali malinnaaffigineqaqqissaartipparput. Tassa mianersoqqussuup taanna Avannaata Kommuniata nassiussimasaa suli atuukkallassava? Tassa taamalu aalajangerallarpugut ullaaq. Iluliarsuit nunaqarfimmut qanillattortarnerat nunaqarfimmiunut takornartaanngilaq. 2018-imimi taama nalaataqartoqarpoq. Silalu maanna apeqqutaaginnarpasilerpoq. Uani silassaq malinnaavigeqqissaarparput aamma saniatigut sinittarneq ulittarneq qaqugukkut pissanersoq aamma malinnaaffigalugit ulluni tulliuttuni neriuppugut silap Innaarsuit saavanniit nikisilaarimaaraa allamut kujasimmik suiaataalaartussaagatta. Upalungaarsimaneq pissutigalugu Innaarsunni tunisineq unitsikkallarneqarsimasoq Royal Greenland aamma ilisimatitsivoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisut kalaallisut oqaaseqartut saniatigut suliassarpassuaqartarput. Sunngiffimminni sianerfigineqartarput oqalutsitullu atorneqartarlutik. Tamanna unitsinneqartariaqartoq peqqissaasoq oqarpoq. Peqqissaasutut sulisuulluni kalaaliulluni ulapinnarsinnaasartoq Pipaluk Kleemann nassuiaavoq. Peqqissaasuulluni ila kalaallisut oqaaseqartatuaalluni ulapinnartorujuussinnaasarpoq peqqinnissaqarfimmi sulilluni suliassattaqaavatigut suliassaaqarpassuit qaleriaaterujuulertaramik ulapinnartorujuussinnaasarlutillu tamakku. Pipaluk Kleemann Uummannami qaammatini pingasuni paarlattaasutut suleqqammerluni maanna Nuummi atorfeqarpoq. Taanna danskit kalaallisullu oqaaseqanngitsut suleqatini nuannarisorujussuuai. Taakkulu pinngitsoorneqarsinnaanngitsut KNR-imut erseqqissaatigaa. Taamaakkaluartorli peqqinnissaqarfimmi kalaallisut oqaasilinnik sulisut ukkattarineqarnerunissaat amigaatigaa. Oqalutsiusariaqartarpugut ullarmut arlaleriarujussuarluta. Pipaluk Kleemann suliassaminik nalinginnaasunik unitsitsigallarluni nutserinermut pisariaqartitsisoqartillugu ikiuuttariaqarajuttoq oqarpoq. Suliassaararpassuit ilaartortarput sukkasoorujussuarmik kalaallisut oqaasertaqartatuaalluni taamaalillunilu isumanni uanga kalaaleq peqqinnissaqarfimmi sulisoq nammatsinerujussuusarpoq suliassakujuit qallunaaminngaanniit imaluunniit allamiutut oqaaseqartuminngaanniit. Peqqinnissaqarfik piujuartitsiniaruni suliffinnut allanut qimarrattut pinaveersaartinniarlugit allannguisoqartariaqartoq Pipaluk Kleemannip oqaatigaa. Isumaqarpunga pitsanngorsaaffigineqartariaqartoq taanna aqutsisuninngaanniit. Nunatsinni peqqinnissaqarfiup qullersaqarfiani pisortap tullersortaata qullersaqarfiup tungaaniit peqqinnissaqarfiup ilungersuanera nassuerutigaa. Taamaammallu nunatta avataanit sulisussanik pisariaqartitsisoqarnerarlugu. Dronning Ingridip napparsimavissuani tassani vikarbureauni atuisorujussuuvugut, tassa taakku akisuut peqqissaasut sulisorigatsigit maani. Taavalu sinerissami aamma sivikitsuaraannannguamik taakku atorfeqartartut, taakkua malunnartartorujussuupput aamma ulluinnarni sivikitsuarannguamik sulisinnaasaramik taavalu nutaanik taarseraallutik. Taamaattumik taanna taarseraannerujussuaq aammalu vikarbureauni maani Dronning Ingridip napparsimavissuani atuineq taakkua annertuumik unammillernarput. Sammisamiiginnassaagut. Peqqissaasup isornartorsiuinera ilisarnartorujussuuvoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisoqarnikkut unammillernartut pillugit peqqissutsimut inuillu innarluutillit pillugit naalakkersuisoq taama ilaatigut oqarpoq. Nutaanik suleqatitaarneq ilungersunaraluartoq taakkununnga ikiuunnissaq suliffiup ilagigaa taanna oqarpoq. Peqqissaasup Pipaluk Kleemannip suleqatinilu kalaallisut oqaaseqarnertik pissutigalugu qanoq saniatigut suliassaqartigisarnerlutik oqaluttuaraa. Ilisarnartorujussuuvoq aamma nutaarsiassaanngilaq, ukiorpassuarni sulisunik pioreersunik attassinissamut unammillernartumik inissisimanitsinni ersiutaavoq. Nunatsinni peqqinnissaqarfimmi atorfinitsitsiniaanermi periutsit suleriutsillu pillugit siornatigut ilinniartitsissutigineqartarsimasut Anna Wangenheimip nassuiaatigaa. Kisiannili killiffipput unaaginnarami pisariaqartitsinerput taama annertutigimmat allatut aaqqiissutaasussanik ujartuinissatsinnik killiffeqarpugut. Kalaallit peqqissaasut suleqatitaatik suliffimmi pissutsinut piareersarnissaat aamma akisussaaffigigaat Anna Wangenheim nassuiaavoq. Pisussaaffeqartarput sulisut taamatut assersuutigalugu suleqatinik nutaanik ilinniartitseqqiineq. Kisianni nammineq uanga aamma misigereerakku suliassaq taanna qanoq annertutigisarnera naammakkunnaarnikuuvoq, taamaammat aamma paasinarluarpoq qisuariaatit taamaattuusut. Peqqinnissaqarfimmi sulisut nutaat ilinniartinneqartussaajuartillugit unammillernartoqartarnera pillugu nunanit allanit soorlu Filippinerinit sulisussarsiornissaq oqallisigineqarneranut aamma ilaavoq. Nunap immikkoortuinut pisortap tulliata Ella Skiftip Vores kultur, vores sprog. Peqqinnissaqarfimmi ilungersuasoqarnera pissutigalugu nunatta avataanit sulisussat pisariaqartinneqartut siusinnerusukkut KNR-imut oqaatigaa. Nunaqavissunilli nammineq pigisatsinnik atorfinitsitsinissaq iluatsittariaqartoq tamannali naammanngitsoq Anna Wangenheimip erseqqissaatigaa. Taamaattorli arlariinni siaarlugu periusissianik peqartariaqarpugut, siunissami aamma passunneqarnissaq isumannaatsimik qulakkeerneqarnissaa siunnerfigissagutsigit. Nunatsinni nunaqavissunik namminersortunik ilitsersuisussarsiortoqarsinnaanera Anna Wangenheimip aaqqiissutaasinnaasutut aamma siunnersuutigaa. Qaannamik unammersuarneq 2025 Sisimiuni ingerlanneqartussaq aqagu aallartissaaq. Unammiartut maannamut 50-it missaanniittut ilaatigut silamik pissuteqartumik kinguaattoornermi eqqugaaqqagallarput. Kinguaattoornermi Ilulissaneersut 40-t, Tiniteqilaaminngaanneersut arfineq-pingasut, Uummannaameersoq ataaseq USA-meersorlu ataaseq utaqqisaaginnaleqqapput. Timmisartummi marluk Sisimiunut ippassaq minngitsoorput. Ippassaq timmisartut marlunngorlutik miliivioruttorlutik pujoq angumaanngitsuulaaramikku. Taamaasillutik Nuummut ingerlarpallutik. Taamaasilluni inuit 50 missaanni eqqugaaqqalaarput. Allatut ajornassappat aqagu aallartinnissatsinnut piareersimavagut kisianni taamatut aqqusaagaqarneq aamma aappaatigut ajuusaarnarlunilu uggornaq. Nukiit nungutaavi atorlugit tamaviaarneq. Tuukkannanniuttuni peqataasussat tikinnissaat neriuutigineqarpoq. Soorunalimi unammiartussat tamarmik apuunnissaat aamma neriuutigaarput, Qaannat Kattuffianni siulittaasoq Johanne P. Tobiassen Qanoruumut oqarpoq. Qiimmassaapput. Qaannamik unammersuarnermi peqataasussat 160 missaanniittussaapput. 100-llu missaanniittut maanna Sisimiuniillutik. Inuit 100 missaat aallartissinnaapput meeqqat inersimasullu. Ullumi Air Greenland angallassinera takulaariarlugu aqagumut pisussanut aalajangerumaarpugut unnugu. Unammersuarnerit juulip aqqarnganniit 18-iat ilanngullugu ingerlanneqassapput, aaqqissuisullu piareerluinnalerput. Piareersaatit piareerluinnaqqalerput maani, massakkut kaajallaffissat uttaqutit ikkussuunneqalissapput ullumikkuminngaanniit. Taava tassa ineqarfissat, nerisaqarnerit, qajartorfissat piareerluinnalerput. Qaannat Kattuffiat aamma peqatigiiffik Qajaq Sisimiut ukioq manna ukiuni 40-nngortorsiormata immikkut tamanna malunnartinneqassasoq aaqqissuisut aamma oqaatigaat. Qaannamik unammersuarneq KNR TV-kkut aqagu tallimanngornermi nalunaaqutaq pingasunut tanneq qulingiluaniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.